Zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob hnov tshua sawv daws na, nej saib no tshav kub tshaj plaws tab sis tam sim no yog cas ua hnub no cia li los nag na. Peb lub thaj Diam Npias no mas tshav kub tiag tiag li txij pw thaum lub noj tsiab peb caug tas no yeej tsis los ib qho nag li, ze no nws mam los nag zoo li no cov nej xauj tau. Nej saib saum no, huab dub mas ntsuab xwb xiab zoo li no xwb, txaus ntshai heev, los nag mas los loj heev rau tim no na. Loj tiag tiag li mas thov cov nej xauj na. Ua thaum nej xauj lawm nej tsis xauj saum ntuj los seb yog Vajtswv tsim. Ub tsim ntau zoo li no, huab cua mas ntub nciab no tsaus huab dawb me saum toj na, ntuj ntsuab xiab saum no tab sis thaum nws los nag mas los loj heev na. Cov nej xauj tau, tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws hnov tshua. Uas nrog peb xauj nag xob nag cua zoo li no teb chaws no na. Zoo li no xwb, qhov kev los dej qhov pw los dej xwb tam sim no. Tshav kub ntev heev na, nws tsis los los me los loj heev na, zoo li no qhov nej pom los dej tag nag loj loj, los cua rau tib si. Dej li dej, dej li dej xwb. Thaum kuv tuaj liaj mas yeej tsis txaus dej kiag zoo li no xwb na, ze no kuv twb tau ob hnub los dej yeej los li no xwb, kuv tuam txoj xov dej los los yeej tsis puv kiag na. Zoo li no xwb tab sis hnub no ces nws ntuj cia li los nag kiag zoo li no thiab nej saib na. Tom saum ntuj nej saib na, huab dub mas ntsuab nciab zoo li no xwb, txaus ntshai heev li. Ces tej no nag dawb quas paug luj li luj xwb na. Txaus ntshai tias nej saib no yog Vajtswv ua tiag tiag na, thaum nws qhuav mas nws qhuav heev zoo li qhov nej pom ntawm no na, tab sis thaum los nag mas los loj heev ne kwv tij Hmoob na. Thov caw ib tsoom niam kwv tij neej tsa sawv daws kho tej vaj tse, kho tej liaj tej teb kom zoo, txav kev kom zoo vim nim no tshwm sim tej toj pob uas los txhub neeg, toj pob ne dej nyab kuav ne txaus ntshai heev li. Yog nws tsis los ces tsis los lawm, yog nws los ces los loj heev ne, qhov nej pom ntuj dub qeeg nciab zoo li no xwb. Peb tej liaj tej pob kws mas tav no tseem zoo li no xwb, yeej qhuav heev ne. Kuv twb ua tau zeg liaj no ob hnub lawm tab sis nws ua tsis tau li. Yog li no thov caw nej sawv daws los xauj thiab kho tej vaj tej tsev tsim tej txoj kev cais kev dej mus thiab thiaj tsis txaus ntshai. Li no txaus ntshai rau heev lawm na. Tej xwm txheej uas tshwm sim dhau los rov txhua teb chaws uas twb tshwm sim yog toj pob ne, yog ub yog no lawm ua txaus ntshai heev li. Yog li no thov cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws kuv npaj siab kho vaj kho tsev kom zoo tshaj plaws uas tiv thaiv thiaj tiv thaiv tau tej nag xob nag cua uas loj tshaj plaws nyob rau lub xya hli yim hli no. Yog li no tsoom nom txwv lawv twb tuaj mus saib xyuas tej teb tej chaw ntuj nag loj heev rau lub xya hli yim hli no yuav los nag xob nag cua, dej yuav loj no tsoom niam tsoom txiv kav tsij npaj siab mus tshem tej liaj tej teb cais dej, tej vaj tej tsev tshem mus tib si na. Nej saib saum no nag loj tshaj plaws. Thov ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob pab xauj thiab pab comment kuv daim video no. Nws yog daim video lam thaij los dig xwb, lam tshaj xov xwm ua si xwb. Yog li no ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj rau lub xeev Diam Npias no nag loj heev li. Nyuam qhuav los kiag kob no xwb na, kob loj tshaj plaws no ua tshwm sim xwb. Na, xov xwm nag loj heev na, thaum ntuj tshav kub mas kub, loj mas loj heev, loj xov tej kev no kuj yog dej tag nrho qhov twg kuj dej na. Tag tiv thaiv tej dej no, tsis txhob los loj li no thiaj tsis txaus ntshai na, ua rau txaus ntshai heev li. Nim no dej los kuj puas tej liaj tej teb tej vaj tej tsev, tib neeg kuj piam ntau tus poob ntau tus no, tsoom niam txiv kav tsij npaj siab sib txhawb zog thiab saib video thiab. Dej loj tiag tiag na.